Just a reminder, ba politician temo ba boss besu. Ba politician muli babomfi besu. Mwali amalofu atwamifwaile ncito via our vote. So ife tulelanda mwatumfwako. Not ati yo pantu waba politician waba mu office waluke boss. Ah ah. Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Mwaskap, mwaskap, kiloposha nalitakuangalia, unasikia lulumbi unalikumfwafe halalalala sula kola pepa Zambia ichalo chava Kristiani kiloposha nalitakuangalia, unasikia lulumbi unalikumfwafe ka network achani ka network achani eh tipele nsigino ka network kalenda chani tuishibe where you are watch me are you from so that tuishibe network na ifwara dangali nangu ni mfuku jamina kumbali yanso dogo fila fine tuisa mukupunda ati akapo nakapo nakapo chaliwa akaredi nakagirini bushe wakamona pesa akaredi nishishako senjuka kopalanga wamfwefu mwana mayo kiloposha naleta kuangalia unasikia lulumbi unadikumfuafi sula kola pepa alalalalala ila bakamboyonsa mukupapatiyo wamukusonkela eng'anda elo landilo jaleisa mukobatiyo pano kulipila 3 months in advance ufwile wamwipusha ati uwakubepela ati ine ukombomba ndafola 3 months in advance nani nga nalifolapo 3 months in advance naine tinalipila eng'anda 3 months in advance nomba esho shimbisho nalashinya kuisako zimfola omukumu kiloposha naleta kuangalia unasikia lulumbi ulali kumfwafe alalala sula kola pepa elyo kwisada bwati umuntu teshibe ofuwalalya but muli motoka nakwata tishu ukwisa mulomba ati mpelako efyakulya ati ah, muno efyakulya tamuli muli fyo tishu nisho alikwata echetekelo mumatako yovyaye sabika fye echetekelo mwitako ati nalanya nangu nshilile ninshi bati nalanya ye chetekelo mwitako kiloposha naleta kuangalia unasikia lulumbi unalikumfuafe so manje apa iyakabunge yakabunga kwati iliko rather iliko politicized tupuzi but kumbi ili genuine but ichinka chakwe bati ubunga natumona nabekatako tuma motoka motoka tulefuma oku sana sana okufuma mumachilila bombwe kuma chingolo kuma kopa belt uku ubunga bulefuma mu Zambia bulengila mu Congo so abalefumya obunga muno mu Zambia ukubutwala ku Congo bushema Congolese ebalengila mu Zambia nangu ni fwebo fwebe na Zambia fwe baledandaula ati ubunga nabuchepa ubunga nabudula elo fuchi tulelonga obunga twalonga mu mamotoka tuletwalila ba Kongole so apo pene ninshalilako tupuzi abalelonga obunga ni banani makongoli abalengila mu Zambia batapo obunga elo bashumbeta kona ngu bena Zambia balonga obunga batwalila bena Kongole nga bena Zambia abaleimya obunga okufuma muno mu Zambia emo tuletandaula ati obunga nabuchepa obunga nabushota obunga nabudula nga bena Zambia balesenda nga mwamwikata mupilibuleni akakoti kutumatako mpaka otumatako okupishako akabwembya omfwe nga alenda amatako ya demfwa kozi ichalo chiledandaula ati obunga nabudula. And then futi we mwina Zambia wine wasenda ubunga wakrosesha boda, elo bakongole basune ntosha amaboko yabili ukwalesuna nokwalesuna mwatwala ubunga. And then futi nga ni bakongole baleingila ninshi amaboda yabanunwike shani yako bati bakongole baleingila batapa nobunga nikiloposha naleta kwangalia cause twalimona aba bamudala batampishe ncito aba. May his job rest in peace. Katusho batampishe ncito nga iba ni may his job rest in peace nga ni may endeavor katwishi ba group A of Mulanda. Kaili ifo time balefunda ama application letter nishi tuli panse tulepita mu efisushi kuya ku Holy 3 pa Masaka Secondary. So nomba aba bamudala besu aba bali pa duty twalimonako chitraki umwako bati yo nabalonga imbalala kanshi pakati palya kalisaka kabunga so shile myotoka abaleshilonga bena Zambia nangu makongole nga makongole ninshi mwe bamaninga amaborders ilishani amanongo yalafula mmenso ako bati yakava na pamenso. And then futi nga bena Zambia ninshi fwe bena Zambia tatule yafwa ninshi fwe bene tuleishupa eyo eila besa mukupunda ati nyangala kata na dola ichipuba cha monendalama kula yoyomba yoyomba fe. So ya isa mshapa ya mataba ya mataba Zambia twali tempange ingi sana kaili ubunga tabuifyala fe ubunga tabuisa mukuchitacho ubunga bwa dwinko ubunga bunanko buli ubunga bwa kwatefumo bwa isafyalo tumabunga ubunga bufuma kumataba so nomba mataba tuletontonkanya poshani aba ba Food Reserve Agency amataba musunga shani amataba mufumya kwisa. And then futi fwe bena Zambia mwashofo twaba ine twakulile kundola ti chilang'anda yali kwatebala chilang'anda pali bebala chilang'anda pali bebala. So nomba amataba teti ya shupe chila family nga yali kwata kufinanka 2 hectares apa kulima amataba yabo ayako bati baletwala ku chigayo akale twale umfonensoni ati yo bakutuma ati twala obunga ku chigayo ngulepisha mwatika girlfriend kala mbwenamo elo nakena wakatonkafe uulungana nakena nangu kadwinge hapa ya kufuala tikalambola chindeya kuchigayo so fwe bambitwa kule ya kuya kumabala nokula ya kufigayo. So tatufwile tulechita se Zambia twaba mubanga katwishinga nshinga million elo twambie kula chita rely mu mafarmers abali less than 1 million. Why can't government put this into consideration? But at least each and every Zambian family nabakwatako ka 500 by 500 cause 500 by 500 meters akoka plot tepo benga kule ngandawe nishiwe nganda balefwa ibanunu keshani nishibaba banga at least tibakwatako ukwa kulimo tumatabo twako bachi basamika nangu pamutenge twauma bapuma batwala kuchigayo. Nomba problemu ya bapo ya bavyatiyo amaplot twisa mukwata pakukula vyo tumaya ndoto akufisamo vyenuma nokwa kulima tatukwete bachamaka ya kulima twalikwata. That's why ba janki tule mwana to ama janki balepepa fivolo ama janki balesita fyatake abantu tuliyotumaka bapepeka abantu kusompola ka foni bawishinga balikwate bala kumutwala kumabala asapikira pweshili 50 nokushikira pweshili 25 ngabwela mukomboni tasompole na foni kozi amaka yonse na ashala kumabala kiloposha naleta kuangalia unasikia lulumbi unalikumfwafe ala la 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 sula kola pepa sula kola pepa. So manje kuliko kaisho akalekisa circulate pa social media ati yo kuliko international artist naumbi international artist kasho baisa kabika pamo pasemude. So nombeni yondelanda kuyakwe bati music ni business ero business ni business. So nga twaisa ibikati show ya waulya yo maps ifwile ya twadilila and then ya kwa Koffi Olomide iminine nangu the other way round ati yo ya kwa Koffi Olomide itwadilile. And then yakwa Yo Maps iminine, ninshi business yaingilamo shani? Cause nga tuletontonkanya muli yo type, nga twaishileibika ati ama elections yabe fye aya ba PF, ba UPND beiminina, but twalisamona ama majors yali ni UPND na PF. So ngolefwa kube mfumu kuya mukuiponona ne mfumu, ngolefwa kube mfumu teti yo iponone na bakapaso, ngo waponona kapaso tawakabe mfumu, ninshi ufwayo kuba kapaso. So ngola ibikapo ni bu international artist, iponone na ulya wine obesa mukutina bonse ati ni international artist, such that na victory yobe okesa umfa bwino ati ya. Ehe, so music in competition, bagai takuli kukwata no mwenso. And then actually no wesu nankwe manager wako apunda ati ni international manager, so twilafusenda ati ni local artist. Awe filafine Koffi Olomide ni international artist, no wesu ni international artist uwakwata manager, international manager. So nitiyeni tute apanomba ifikireni pali bwana nembululeni tumoni omwipi tumoni omutali ekila besa mukupunda ati kulaba okukula n'okusumuka. So ukukwine ekukula, so iwe Yo Maps wikwata omwenso ati Koffi Olomide naisa mundola, iwe ngola ipenda ngola iputa ngoli baputi titivu nga filaya bati abasalikeli abanabo babangeli abasangilweko kwale pangikile omusumba wa puti titivu ipute, so that tumone kiloposha naleta kuangalia. Unasikia lulumbi unalikomfwafe alalalala sola kola pepa pa South Africa na pena South Africa chalo chimbi bakamba cha mafyumu. Oh, okay, love ikati doctor alikwata n'abaana doctor nenchito nakwata awe akadoyo kalikwata pawa bakamba zona. Yeah. Ati nani doctor Nandipa noyu munanko baile ikatila pa Tanzania ati nani uyu kilimi noyo ati Tabo yeah, Tabo Besta awe ba South Africa. I think movie mwala pangala chila na palishaka. Anyway, nikiloposha naleta kuangalia. Unasikia lulumbi unalikumfuafe ni sula kola pepa. So mwebekala chalweri ashiri abunga, let us be vigilant. Tuledanda ulo bunga na bushupa ubunga na budula, but futi ebo twaikele na bena futi muzizi na mukwele imoini balefumye obunga mu Zambia buleabuka boda nishuko kutumpa eira twisa mpunda cha mano yasankana na mamina watutoloke umutima wapunkana na mafi ekilo posha naleta kuangalia eyo ini. And then futi nga makongole balesa mukudonsa buli obunga bachemeni balopoleni bakunteni bakwatemo 5 batolemo kusikilivi na chilisi kupita chikoti baluke zizi na mupwele kiloposhi analeta kuangalia. Unasikia lulumbi unalikumfuafe. And then yama abduction tulaisenda serious. I mean tulaisenda serious. Reason being that yama abduction itule munacho abantu bai bakamwana abantu bai wo mukashana iye na tuisende sana serious. And then ifine fyakoba tiyo uyu muntu naingira mu Zambia tamwishi byofwengire cause ka news inenda kakonka nalipwara loko tupuz but pali news ndesa mukuba attentive bale pakufuma ku South Africa babonteshe Beit Bridge pakoba tibaye isanga mu Tanzania, meaning balipitiremo na mu Zambia. So ama foreigners abalaingira mu Zambia muleba chengeta mwamwingisha kwe chikondo mu myona mwamununsha mukanwa mwamulengera kumatako mwamulolesha muna mukutwi mwamwishi babusho yule ingira twaba bonse nangushani kozi bambi balechitachita balepitirira baleshaka mu Zambia muno mwine aikala amba nokuchitefya muserufu palasi twamba nokuladabwa ati mu Zambia tafyalechitikefi kanshini aba bene bamwala mala yambi abaleingira mu Zambia kozi kuboda kuli kwati nakubanonuka kuli kwati limbi. Ni Zizi na Mupwele yakwana Makwenkwe ulya ubomba night pa night club, so yaba fye yaisuka isuka fye, yatelela telela onse kushelelelamo. Aa, Zambia tecishelele mukweshako bati uli onse afwile aingila kiloposha naleta kuangalia, unasikia lulumbi unalikumfwa fye. Just a reminder, ba politician temo ba boss besu, ba politician muli babomfi besu, mwalya malofu twamifwaile ncito via our vote. So ifyo tulelanda mwatumfwako, not ati yo pantu waba politician waba mu office waluke boss. Aa, after a political term mukesa mukushifwaye shwe ncito. So tupeleniko muchinshi mulandu wako bati twamivotele fe as ba capital, teti tukwane bonse mu parliament twambe kushita present ama problems tukwete. So tulazonta atiwe twiminineko, so nga nawiminina we mwine ukasangwa nawiminina pala tukapisha omunobe kiloposha naleta kuangalia, unasikia lulumbi unalikumfwafi. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I got to go.